60 mlynedd union i'r ail o chwefror 1963 pan ath aelodau mudiad newydd o'r enw Cymdeithas yr Iaith Gymraeg i rwystro'r traffic ar bont Trefechan yn Aberystwyth, y brotest gyntaf yn enw'r Cymdeithas. Wel, ni am siarad nawr gydag un oedd yna ar y diwrnod, sef Geraint Jones o Trefor. Bore da, croeso ato ni. Diolch fawr, bore da. Rhowch sy'n edrych ni i ddechrau, pwy oeddech chi felly fel criw yna yn Aberystwyth ar y diwrnod hwnnw? O'na criw o fyfyrwyr. Tampaid a brwd, coleg y Brifysgol yn Aberystwyth, un o'r un o'n i. O'n i'n astudio gyfraith yn y coleg ar y pryd. A mi ddoth na griw da hefyd i lawr o coleg Bangor. Myfyrwyr yn benna, a ryw chydig o ddaglithwyr, a rhai hyd o do Gaerdydd ac o'r Cymoedd hefyd. O'n a ryw gant o bobl ma'n debyg yno yn protestio. Pwrpas y brotest yn y lle cyntaf oedd cael gwys Gymraeg. Yn ydy cael yn bwcio felly gan yr heddlu am drosedd, a'r drosedd a ddiwiswyd oedd glynu slogana a phosteri ar adeilad cyhoeddus, adeilada dweud y gwir, sef llythyrdu fel oedd yn ei alwfa amsano, swyddfa bost a Aberystwyth, a hefyd swyddfa'r heddlu yn Aberystwyth. Ond fe drodd yr heddlu i llygad o ddi wrthan ni a arestiwyd neb a ddudon nhw ddim byd. Felly methiant oedd y brotest. Ond fe ail gyfarfyddsom ni yn lloft yr hôn caffe yn y Aberystwyth i drafod be i wneud wedyn. A roedd arweinwyr o'r Gymdeithas yn erbyn gwneud y byd arall jyst i ni fynd adra. Da ni wedi wneud y brotest a dyna fo awn ni adra rwan yn blant a heb ofal ond fi hafio. Ond o na griw mwy tambaid a mwy penderfynol yno hefyd. A mi eitho ni i lawr at y bons mi gafodd un hwnna ni y syniad o rwystro traffig gau y bont megis. Hon oedd y brif wythien o Aberystwyth i lawr i weddill y sir. A chau y bont a wnaid. A dyna oedd y brotest. A honno wrth gwrs wedi cael ei chofio, er na arestiwyd neb na dim yn honno chwaith felly, ond fe roedd o gyhoeddusrwydd ar ddechog i'r Gymdeithas yma oedd, ond cwta 6 mis oed ar y bryd. Yeah. A mi roedd lawer iawn mwy na hynny hefyd ynde. Mi chwildrodd galona llawer o bobl oedd yno'n arbennig. Yeah. Fe fwriodd ymaith yr hen ofn, yr hen law farw yma, oedd ar bob gweithred os yr iaith. Yr adag honno, oedd o'n gyfnod tywyll iawn iawn yn hanes yr iaith. A cyfan yn dilyn wrth gwrs, oedd wrth sylwadau, wel, anfarwol, Saunders Lewis yn ei ddaglaid radio, yeah. Synged yr iaith. Pwy arall oedd wedi'ch ysbrydoli chi o safbwynt y dill o weithredu felly? Wel, dyna neb a dweud y gwir, da mi o'n ar yw weithredu o'r math, oedd chi'n digwydd mewn gwahanol wledydd ar y pryd, ynddo ond yn bersonol, do'n i'n gwybod fawr ddim am hwnnw, dim ond isio gweithredu dros y Gymraeg i gadw'r Gymraeg. Dyna o gynno ni, i gael statws swyddogol i'r Gymraeg. Un beth oedd hynny, a dyna fi o'r frwydr mwy neu lai trwy'r 60au oedd ymladd am statws swyddogol i'r Gymraeg. Ro'n i'n bersonol, yn hyd ag Emyr Llew, Emyr Llywelyn, ro gynno ni wys, ond yn Saesneg oedd hi, oedden ni wedi cael yn gwisio ydy protestio'n fwriadol felly, dau hwnna ni yn gwerchogaeth ac am beic, a mi oedden ni wedi bod yn y llys y fydden y Aberystwyth, ond yn gwrthod talu'r diwyon ynde. Wedyn mi o'n a weithredu heblaw pont Trefechan, ond hon oedd y beidau yn catalydd, dyma lle ddodd cyfan ynghyd rwsyd, a mi oedd hi'n protest bwysig iawn iawn ynde.